Babul haidhi, bermula ini itu bab haid. Ma yuzkaru ma'ahu minal istihadhati wan nifas. Dan ma yang disebutkan akan dianya ma besertanya, he, pane ma nyan, nyoe pasti bak ma kon yah maka jima. Daripada istihadhah dan nifas. Berarti lam pembahasan nyoe lhèe nyang geuneuk bahas. Haid, istihadhah dan nifas. Ya. Nyan ata Jalaluddin Mahalli, ya, kon ata droe Nawawi. Jadi, lé droe geuh Imam Nawawi, he, sagai geupeugah, enteuk lam syarah Syekh Jalaluddin geupeugah, he, nyan nifas dan karena na sambung, menyambung, menjadi satu. Itulah he, sambung menyambung menjadi satu, ke Indonesia inoe he. Karena nifas pih dasar kumpulan he. Istihadhah pun berawal daripada he. Hana. Empat ni dalam babul haidhi. Wa ma yuzkaru ma'ahu minal istihadhati wan nifasi fahuwa minat ziyadah ala tarjamah. Ha, kan jelas di dalam. Ha, keuneuk Qulyubi. Nyan tambahan Syekh Jalaluddin Mahalli nyan. Wa laisa mu'aiban, dan hanjeuet keu aib. Ha, lé payah bicaya nyan. Karena saling sambung nyambung. Man putrahi, wal haidu lughatan as-sailanu. Haid meunyoe bak logat darah yang ataupun sesuatu yang mengalir. Trok bak ie ilée lam krueng jeuet takheun haid. Ipat haid jeuet takheun ka ilée sabab. Atau darah cabok ka ilée haid cit. Yuqalu haidul wadi idza sala. Ya, ni. Na nyang kheun, mengalir wadi. Artinya alu apabila mengalir, ya, ni. I alu ilée. Hadal wadi. Pajan keu hadal wadi meunyoe hana kom, meunyoe teudong bak sa hana keu nyan. Dan pada saat haid damu jublatin, artinya tabi'atin. Yukhraju min aqsa rahimil mar'ah fi awqatin makhsusatin. Darah yang bertabiat. Hal keadaan keluar ia daripada pangkal rahim perempuan dalam waktu-waktu tertentu. Berarti darah nyang ka tabiat iteubiet bak ureueng inong, asal mula darah nyan iteubiet daripada pangkal rahim dan lam watèe-watèe tertentu. Hana sabe iteubiet, iteubiet ka darah cok. Kadang cundak kadang. Nyan ukeue ulam berbilang-bilang farad diiktibarkan dengan ma kan, pada hadas. Hai, baru meuseuen na farad geulhèe boh, berarti biteubiet malèe ya. Sama lagèe bak hukum hadas deh. Aqallu sinnihi tis'u sinina qamariyatin. Falau ra'at dama, ra'atid dama qabla tamamit tis'i bima la yasa'u haidan wa tuhran fahuwa haidun, au bima yasa'uhuma fala. Ya, nyang gawai ibarat. Kok singkat. Bermula sekurang-kurang thonnya he. Bèk thonnya perempuan. Karena hi ke. Berarti sinniya. Sinhi. Sinni. Sinhi. Kurang-kurang thonnya he. Meunyoe ta sinnaten ju. Di dalam sinhi cit. Itu 9 thon. Itu 9 thon kamariah. Takriban. Meunyoe bahasa geutanyoe jeuet kureueng bacut. Bèk hal keadaan lebih kurang. Kon leubeh nyang nyoe kurangnya. Takriban hal keadaan kurang sedikit. Jadi, umu ureueng inong iteubiet he 9 thon, tapi hana meusti peunoh, jeuet kureueng bacut daripada 9 thon. Dan thon nyoe thon kamariah, kon thon syamsiah. Geubangsakan kepada thon nyang tinjau deungon kalon buleuen. Ya, qauluhu qamariyatin mansubatin dinisbahkan kepada qamar. Karena iktibarnya kamar dengannya. Karena kalon buleuen. Min haitsu ijtima'ihi ma'a syamsi, la min haitsu ru'yatihi hilalan. Min haitsu tinjauan meukumpolnya buleuen beserta mata uroe, kon daripada tinjauan kalonnya seseorang akan hilal. Kon. Kon rot sagoe kalon hilal lagi. Meunyoe kalon hilal, teubeuna beupeunoh 30 uroe. Nyoe hana meusti, kadang-kadang meusapat buleuen ngon mata uroe bak dua sikureueng. Nyoe min haitsu ijtima', meusapat arah, maksud hinoe mata uroe, hinoe buleuen. Nyoe ka meusapat dua, bak teungoh-teungoh bumoe. Nyoe watée meusapat nyoe, deuh buleuen. Deuh aneuk buleuen watée meusapat nyoe. Aneuk buleuen nyoe hana meucéh 30 uroe. Na nyang dua siku, maka kan min haitsu kalon hilal. Min haitsu kalon hilal kadang-kadang hana dua siku 30 uroe deuh nyoe kon. Min haitsu ijtima' mata uroe ngon buleuen. Nyang payah tanyong bak ahli ilmu falak. Ya, baik ji. Itu hitungan ureueng. Hitungan diri buleuen per buleuen. Hana meucéh beupeunoh 30. Oh, hana meucéh peunoh 30 sibuleuen. Maka jih nyoe ho geuhitong. Fahiya, dan bermula dianya thon kamariah itu 354 yauman wa khamsu yauman wa sudusihi alah. 354 uroe tamah 5 uroe seperenam. Artinya, 354 uroe tamah 5 uroe leubeh bacut. Hana, meunyoe syamsiah, 366 kah? 360 uroe nyoe kon. 354. 50 uroe tamah 5 uroe seperenam. 54. Nanti ho tahu. Dan keluar dengannya syamsiah yang dibangsakan kepada mata uroe. Karena iktibarnya mata uroe dengannya thon daripada sekira-kira hululnya mata uroe. Fi nuqtati ra'sil hamli, pada titik kepala hamil. Hingga kepada audiha, kembalinya ilaiha, nya hana mafhum ya. Karenanya ata hilal, ata ahli ilmu falak, titik kepala nyan brat bacut. Artinya meunyoe thon syamsiah nyoe ho, 356 uroe tatamah uroe. Ya. Rubu' ya, tamah seperpeuet. Ya. Tamah seperpeuet ateueh asah. Oh, nyoe? Al-ajza'ah. Yang bermula juzuk-juzuk daripada 300 juzuk daripada siuroe. Berarti juzuk. Berarti meunyoe kamariah 354 uroe tamah 5 seperenam. Ya. Berarti 354 uroe leubeh bacut. Hana trok 350. Nyoe, meunyoe syamsiah 356. Meunyoe kamariah 354 tamah 5 per 6. Hana trok, hana trok. Nah, pada uroe berarti beda. Nyoe 54 jih. 56 berarti 2 uroe. Siuroe iteungoh leubeh bacut. Meunyoe thon Masehi, 360 uroe. Leubeh tinggi jih lom. Maka jih bèk kalon thon Masehi lom. Bèk tu oma gata bagah meuhé sinyak lagoe baru padub thon kon. Kon meunan. Nyoe lam sithon, lam sithon 354. Berarti 9 thon. Takali 9 laju. 350 kali 9. Berarti lam thon 354. Angka 366 paling tinggi. Oh, tadi oh. Leubeh, karena leubeh 2 buleuen sang. 366, 360 uroe. 2 uroe peuet kali kureueng. Peuet kali kureueng, 36. 3 buleuen 6 uroe. 3 buleuen 6 uroe, leubeh. 8 thon 7 buleuen. 6 thon 7 buleuen, nah. Apa kata awai he, ha pun 7 thon, 8 thon 7 buleuen. Sinyoe memang. 8 thon 7 buleuen memang. Oh, 8 thon kamariah. Ka, maka jih geuteuk keudi ho. Maka jikalau melihat ia perempuan akan darah, pajan ikalon? Sebelum sempurna 9 tahun. Sabab meunan kureueng bacut, 9 thon. Ha. Jinoe ka ikalon darah, gohlom peunoh 9 thon, gohlom. Ha, gohlom peunoh 9 thon. Pakiban surah gohlom 9 thon, masa saja mafhum. Yang tidak meluaskan ia akan haid dan akan suci. Niscaya maka bermula dianya darah itu haid. Di surah kan. Hana mo. Oke, mo. Meunoe surah jih. 9 hana peunoh. Dumna kadar hana peunoh, kadar watée han ipeulot keu hé dan han ipeulot keu suci. Dah 9 thon han, 9 thon kureueng 15 uroe. 15 uroe hinan han lot keu hé dan keu suci. Nyang lot keu hé sagai. Karena sebanyak-banyak hé 15 uroe. Tapi meunyoe 16 uroe, han seb 16 uroe, nyan seb keu suci dan seb keu hé. Apa? Berarti 16 uroe nyang han seb. Iteubiet darah walaupun meuhi hé kon hé. Karena nyan watée 16 uroe, seb keu suci walau siuroe, seb keu hé 15 uroe. Tapi nyoe hana trok 9 thon 15 uroe. Ha, nyan hé. Hana trok 9 thon 15 uroe. Nyan hé berarti darah hé. Tapi meunyoe iteubiet darah leubeh dari 15 uroe, 16, 17, sampai 20 uroe, kadang sibuleuen. Han seb dari 9 thon sibuleuen. Ha, nyan berarti meunyoe sibuleuen han seb 9 thon iteubiet darah, nyan kon hé. Ya. 9 thon tak kamariah meunoe. Meunyoe hitong tanyoe 8 thon 7 buleuen. Oh, rupanya nak 8 thon 6 buleuen. 8 thon 6 buleuen ka iteubiet darah. Sibuleuen han seb dari, nyan kon hé. Nyan darah pecat. Oh, rupanya 8 thon 6 buleuen siteungoh. Nyan hé. Ha, kadang 15 uroe sagai. Nyang han seb keu 9 thon. Ataupun nyang han seb keu 7 buleuen. Makanya nyoe hareuem. Atau dengan masa yang meluaskan akan keduanya, maka tidak haid. Seb watée nyan keu hé dan seb watée nyan keu suci, nyan darah nyan kon hé. Ha, karena ka leubeh le watée nyang han seb sabab. Ha, maka jih kon hé, meunyoe likot, hana le watée nyang han seb, maka jih hé. Maka jih kheun takriban, nyang han seb 9 thon, bék le that bacut. Arti bacut hinoe putra, meunyoe teukeudi, ineuk meuhé, han seb watée keu hé dan han seb watée keu suci. Berarti imeuhé sagai seb watée. Sa imeusuci eunteuk ka itamong keu 9 thon leubeh. Ka phon nyan kan? Jadi hana le watée nyang han seb, maka jih hitong nyan hé. Kesimpulan, meunyoe le watée han seb, berarti hé. Meunyoe le watée, ha, berarti nyan hé. 7 uroe. Im 7 uroe. Bak 7 uroe nyang han seb keu 9 thon, nyan hé. Takriban ukuran jih. Ha, jadi ukuran sedikit hana seb nyan keu nyan. Meunyoe imeuhé hai paih watée keu hé sagai. Meunyoe imeusuci hai paih seb watée keu mandua hai pilot. Nyang kan? Oh, BO lah. Dan bermula wa aqalluhu zamanan yaumun wa lailatun. Ai qadru dzalika muttasilan. Kama yu'khadzu dzalika min mas'alatin ta'ti akhiril babi. Wa aktsaruhu 15 yauman bilayaliha. Wa illam yattasil akhdzan minal mas'alatil atiyati. Wa ghalibuhu sittun, sittatun, au sab'atun. Kullu dzalika bil istiqra'i minal Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dan bermula sekurang-kurangnya nisbah masa itu siuroe dan simalam. Artinya itu kadar demikian siuroe dan simalam. Muttasilan, hal keadaan ianya siuroe simalam muttasil. Maka jih hana kheun muwalatan, muttasilan. Sebagaimana ma yang dipahamkan akan demikian daripada masalah yang selagi datang ia pada akhé bab eunteuk. Idéh bak akhé bab na geupeugah. Peue nimbôi? Teumpat pih akhé bab. Tu tak upai kupeugah di uku keudeh depan lah. Dan bermula sebanyak-banyak haid itu 15 nisbah uroe dengan segala malamnya uroe. Dan sekalipun tidak bersambung-sambung ia. Pakon? Karena dipahami daripada masalah yang selagi akan datang. Dan bermula kebiasaannya haid itu enam atau tujuh. Bermula tiep-tiep demikian, itu sabit dengan riset daripada Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Bèk peuriksa sang ya tilik keunan. Istighra, meneliti ya. Bèk tapeugah peuriksa teuka lé info tu. Melakukan riset nyang canggih bacut. Jadi sekurang-kurang masa haid siuroe simalam, artinya 24 jam. Nyang sekurang. Artinya paling hana seucuka. 24 jam siuroe simalam. Mungkin arti mungkin kon menjerat-jerat kon, kon makna mungkin. Iya, teukucu mata kan lahazah. Nyang kaya, sebagaimana yang dipaham daripada masalah eunteuk bak akhé bab. Ci neukalon nyang pat di dalam bab kama yu'khazu. Dianya itu kembali bagi iktibar demikian kadar sekira-kira diiktibar mereka pada ma. Jikalau sunyilah, jikalau sunyi, jikalau ipeusunyi oleh bersih, jikalau sunyi punya, ipeusunyi niqa, akan bersih, oleh bersih akan bahwa hana kuranglah watèe dimak, watèe darah daripada 24 jam. Kadar siuroe dan simalam. Jadi geupeurkirakan meunoe, sekalipun keudeh na iselang-selangi lé bersih hana iteubiet. Oh watèe ka iselang-selangi lé bersih tersebut, nyan hana meruntuhkan keuhitongan watèe teubiet daripada 20 uroe, hana runtuh ya. Pada 20 jam pun na iselang-selangi biasa, hana bisa-bisa. Nyoe ho. Bisu dengan sekira-kira, lau adkhalat, jikalau ipeutamong ianya si inong, qutnatan akan gapeuh fil mahali, di dalam tempat haid, wisat bidami, niscaya berlumuran ianya kapas dengan darah. Jadi iculok gapeuh bak watèe uroe, nyan oh watèe icok gapeuh tersebut singoh uroe, bulu gapeuh tersebut mantong basah. Walaupun meunoe na nyang masa hana iteubiet. Nyang geukira siuroe simalam. Watèe iculok gapeuh isuet u luwa gapeuh tersebut basah. Berarti nyang geukira mutasil na iteubiet-teubiet. Walau na selang, kon meujreb-jreb lagèe ie pèng ka meunan. Nyang beli air minum. Lebih lah. Jadi makna mutasil, hana teumeung tho gapeuh farad. Ka. Seuleu-leu 15 uroe, 15 malam. Sekalipun hana muttasil. Ya, karena geupahami daripada masalah yang akan datang. Makna hana muttasil, 7 uroe muttasil. Paih 5 uroe ka tan lé, ka bit-bit thô. Berarti kana padub 12 uroe. 12. Berarti tinggai 3 uroe teuk, uroe ke-16, 17, 18 ka lom. Nyang berarti tetap hi, karena sebanyak-banyak watée 15. Lebih daripada 15 ka istihadah. Berarti hanjeuet tacok keu surah istihadah aju. Hanjeuet, gohlom trok 15. Bak 16 baru istihadah. Ka 16, ka 17. Watée nyang putôh nyan hana kira keu hitongan 15 uroe nyang geumaksud inoe. Jadi kan 15 uroe. Putôh 3 uroe bunoe. Jadi bak putôh 3 uroe, itu dia bak uroe ke-16. Uroe nyang uroe 15 uroe nyoe, tapi dibanding pakai lebih daripada 15 uroe, mungkin istihadah. Asai teubiet 15 uroe. 15 uroe dari phon itong. Berarti kon uroe meuseu lagée tanggai 1 sampai tanggai 15. Kan, meunyoe taiktibar biet-biet bak 1. 1 ét 15. Uroe ke-16 nyang ka istihadah. Walaupun keudeh na putôh 5 uroe. Nyang masa putôh nyan masa hé geuhuköm. Hareuem seumayang, hareuem puasa, hareuem jimak. Jadi, 7 uroe ka meuhé, meusambong-sambong. 8, 9, 10, 11, ka tan. 12, 13, 14, 15 ka na. Ya, uroe 16 na lom, hana lé, berarti suci. Uroe 16 na istihadah. Jadi, kon muphom eunteuk, hitong nyang na hé sagai. Ya. Meunyoe hitong nyang na hé eunteuk, uroe 16 baru na lom. Uroe 16 kon hé istihadah. Penyakit nyan karena leubeh batas. 15 terhitong beusambong-sambong walaupun hana iteubiet. Nyang hana iteubiet geukheun nyan masa haid. Asai leubeh uroe ke-15, nyan ka istihadah. Tapi kalon, pajan phon mula. Meunyoe mula malam, putôh malam, bentuk bak malam ke-16 ka palon istihadah. Singoh kalon. Hanya ureueng hé baru kali pertama wajéb tuléh nyang meu'oh ataupun hé ka brôk akai. Phon 7 uroe, nyan kali 15 uroe, nyan kali 8 uroe, nyan payah tuléh sabe. Mana jeulaih ndeuek. Na nyang ladôm ureueng hana rutin 7 uroe, 6 uroe. Ladôm ureueng hana rutin 15 uroe, nyan ka bahaya. Meusé gobnyan rutin 15 uroe. Tahu-tahu 7 uroe ka putôh watée nyan. Nyan teutap masa 8, 9, 10 sampai gohlom trok 15, hanjeuet seumayang sapeue bak gobnyan. Teutap hanjeuet. Sebab gitong watée hé sama huköm lagée ili. Rupanya thon nyang, untuk bak buleuen nyang keudua ka lagée nyan lom. Baru bak buleuen nyang keudua geuhitong lé gobnyan 7. Kali 15. Berarti kejadian pertama gohlom huköm 7. Biasa ipai likot 15. Untuk rupanya bak buleuen nyang keulhée ka lagée soal 15. Berarti ukeue ka lheueh ke-15 meh itu. Ya, baik. Masa jih, ya. Beda-beda buleuen, beda-beda kondisi teubiet. Tapi hana umum meunyoe ureueng geumeuhé 6 uroe, 7 sagai. Tu, ya. Sabe lagée nyan. Meunyoe ureueng 15, nyan bisa. Untuk abéh bak masa 15, itreun bak 6 7. Maka bak ilée, meunyoe kali pertama terjadi 6 7, nyan cok bak 15. Untuk meuhé selanjutnya rupanya bak 6 7, nyan ka jeuet mat. Berarti pertama gohlom. Sama lagée parak seumayang ngon imum cit. Phon tadeungoe lahén rakaat pertama baca, nyan bak ilée parak. Rakaat keudua mantong lagée son alai ka wajéb parak. Berarti kon teusilap lidah. Ka. Nyan akal dan aksar, nyan kon tinjauan syarek. Kon tinjauan huruf dan kon tinjauan logat, tapi tinjauan periksa, riset daripada Imam Syafi'i. Lam syarak hana. Hana geupeugah lam syarak padub treb he, padub dit he, hana. Makanya nyoe qauluhu bil istighraq ni kadang. Bil istighraq tam, berarti penelitian yang sempurna. Dan jikalau ittaradat adatu imra'ata, datanglah adat akan si perempuan dengan sekurang-kurang daripada siuroe dan simalam, ataupun dengan yang lebih le daripada 15 malam, dengan 15 uroe, 15 malam, lam yu'tabar. Itu tidak diperkirakan. Nah, hana kira. Seukucata, saboh hana kira. Nyang kon he nyan, darah peunyakét. Barô geukira beuna 24 jeuem barô hé. Hana surah seukeujeup mata. Meunyoe hana trok 24 jeuem, nyan hé. Meunyoe leubeh 15 uroe 15 malam, nyan pih kon hé. Karena pemeriksaan lé Imam Syafi'i riset yang sempurna. Kon geujak tilik keunan geutanyong. Dan bermula iktibar istighra itu karena hana zabit di sana bagi demikian syarak atau lughat. Hina hana zabit syarak lah, Pak. Isyarat hana geubri thèe, makanya payah meumat di ateueh istighra Syafi'i, payah meumat keunan. Maka falaisa mukhalifan liqaulil usuliyin bitaqdim syar'i summal urfi summal lughah. Maka tidak ada ianya itu bertentangan bagi kheun segala ulama usul dengan mendahulukan syarak, kemudian uruf, kemudian lughat. Syarak pih tan, uruf pih han, lughat pih tan, maka mat ateueh istighra. Nah, nyoe berarti profesor. Profesor yang sesungguhnya keu Imam Syafi'i. Hasil penelitian droe nyan. Dan mampu geupeubuet profesor. Sabab meunyoe dalam kaedah usul kan syarak ilèe utama. Hana syarak kembali keu uruf, hana uruf kembali keu lughat. Nyoe malèe tan. Berarti makanya berpegang kepada istighra hasil penelitian lapangan. Bandum lagèe nyan jih. Begitu pula hukum-hukum yang lain. Ketika takalon lam syarak hana, lam uruf tan, lam lughat pih tan, klik pada kias atau pendapat Syafi'i nyang ka lheueh geupareksa lé gobnyan, yang sesuai kaedah ngon masalah baru tersebut. Tanyoe hanjeuet piôh ngon kaedah Imam Syafi'i. Bèk tapeugah kaedah baru, karena mandum masalah ka lheueh geutilik. Ka lheueh geupeugah penelitian, maka suet hukum lé geutanyoe ateueh masalah baru jinoe, meunyoe hana keudeh pat kias bak syarak, bak uruf dan lughat, berarti ateueh kaedah Imam Syafi'i keudeh payah taplueng. Maka jeuet keu surah eunteuk fatwa uroe nyoe para ulama ateueh qaulun muqarrar. Geukias ateueh dali-dali nyang meuhi sama. Qaulun muqarrar nyan kan tinjauan hukum masalah baru geukheun. Asai ka meuhi eunteuk sama, ka beureh. Ya, nyang bèk qaulun muqarrar mukhalaf lôn sigoe. Nyan nyang reuloh. Wa aqallu tuhraini al-haidhataini zamanan khamsata asyarain. Maka meunan, li anna syahra la yakhlu. Hah? Aqallu tuhri bainal haidhataini. Ka apa lau? Oh, nyoe tuhraini, nyan nyang cocok. Di dalam. Ana? Nyan nyang cocok. Nyan nyang ka beutôi, ka beutôi nyan. Sabab memang sinyoe suci di antara dua he nyang peureulèe neupeugah. Nyan nyang cocok. Wa aqallu tuhrin bainal haidhataini zamanan khamsata asyara yauman. Li anna syahra la yakhlu adatan an haidhin wa tuhrin. Nyan ka mangat laju surah. Ya, nyoe payah teuingat lé. Dan bermula sekurang-kurang suci di antara dua he nisbah zaman, itu 15 nisbah uroe. Pakon meunan? Karena bahwa sungguh buleuen hana sunyi ia pada adat daripada satu he dan satu suci. Jadi, sibuleuen 30 uroe. Ka teuntèe 15 uroe he, 15 uroe suci. Ya. Maka sekurang-kurang suci pasti 5 uroe. Oh, hana 15 uroe tak iktibar 29. Meunan cit leubeh suci meunyoe teukeudi he tujoh. Jadi sekurang-kurang suci 15 uroe. Meunyoe 14 uroe suci nyang ka kon he, ka istihadah. Nyang istihadah tu, nyang ke-16, bèk nyang ke-15. Bèk enteuk oma, mandum payah qadha seumayang, kon. Nyang 15 teutap huköm he, ke-16 17 istihadah. Nyang ka payah, lagèe darah aju. Lagèe darah luka. Tailé-ilé keudeh arah. Lheueh tarah lé geutanyoe, taboh peurban. Bèk ilé ho laén, ka wajéb seumayang, ka wajéb puasa. Mang keuneuk pakai lakoe, arah lom. Mai ilé meusigoe pakai, ka keu ilé darah cabok, tu bukan. Hana masalah ya. Ngieng darah cabok aju. Berarti kam cabok. Wa idza kana aksarul haidhi khamsata asyara lazima ayyakuna aqallu tuhri dzalika. Wahturida biqaulihi bayan baina bainal hadatain anit tuhri bainal haidhi wan nifasi nahu yajuzu ayyakuna aqalla min khamsata asyara yauman. Nah. Taqaddama Taqaddamal haidhu kama sayati akhiral babi au ta'akhkhara. Ka panyang jauh. Dan apabila adalah sebanyak-banyak haid itu 15 nisbah hari, niscaya lazimlah bahwa adalah sekurang-kurang suci itu seperti demikian. Karena haid paling le lagée nyan. Ha, 15 uroe geumeuhé. Masuci ka 15 nyan pasti. Karena hana sibuleuen jih 31 kecuali pasti. Dan dipeliharakan dengan keunnya musannif bainal hazataini anit tuhuri, pane geupeulihara daripada haid dan nifas. Karena meunyoe haid ngon nifas, nyan gohlom teuntée, ya. 15 uroe. Gohlom teuntée, kadang-kadang na nyang siuroe lheueh haid ka geumeunifas. Na nyang siuroe lheueh nifas ka teuka haid sabab. Fa innahu yajuzu, maka bahwa sungguhnya haruslah bahwa ada ia suci itu sekurang-kurang daripada 15 hari. Hana mesti ente berselang antara haid ngon nifas mesti 15 uroe, gohlom teuntée. Kadang-kadang lheueh putôh haid lagée nyan ka melahirkan. Ataupun lheueh putôh nifas lagée nyan ka teuka haid. Siuroe sagai ataupun peuet uroe sagai. Peuet uroe geuteumeung suci ka teuka haid, bisa saja ya. Meunyoe nifas kan 10 uroe seuleuleue. Rupanya lheueh nifas baru geuteumeung lagée nyan meusuci, peuet uroe ka teuka haid laju. Bisa saja. Peuet uroe sagai suci, hanya ka teuka haid. Untuk haid ngon haid keudua, nyan baru 15 uroe masa selang suci. Meunyoe nifas gohlom teuntée, ya. Kadang-kadang lheueh melahirkan nyan teubiet nifas, lheueh gobnyan 60 uroe teubiet nifas. Lheueh nyan 8 uroe sagai geumeusuci. Ka trok haid, bisa saja kadang memang ka trok masa haid watée. Ka. Terdahululah haid sebagaimana yang lagi akan datang pada akhir bab, au ta'akhara ataupun tertakhir ianya haid. Hana mesti 15 uroe suci. Peu kheueh awai geumeuhé keureudoe melahirkan ataupun awai melahirkan keureudoe teuka haid, maka berselang antara haid ngon hana mesti 15 uroe. Iban surah nyoe. Bi an ra'at nafsa'a aksara nifasi wan qata'at damu summa ada qabla 15 yauman. Zakarahu fi syarhil Muhadzabi. Dengan bahwa ikalon oleh segala perempuan, apa? Oh, inya inong akan nifas, akan sebanyak-banyak nifas. Dan putuslah darah, kemudian kembali ianya darah sigohlom 15 nisbah uroe. Ha, imeunifas seuleuleue nifas 60 uroe. Lheueh putôh, hana treb lheueh putôh, ka teuka lom darah. Ya. Gohlom trok 15 uroe iteumeung masa suci, ka teuka lom darah. Nyan haid nyan. Haid. Karena ka trok watée gobnyan. Lagée geuseubut dideh lam kitab Syarah Muhadzab. Nyan haid. Kadang hana mesti beumulia 15 uroe. Ka. Ini bacaan bacut, tak wajib. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala hadda li aktsarihi, ay tuhri. Wa ghalibuhu baqiyatus syahri ba'da ghalibil haidi. Dan hana jeuneh batasan bagi sebanyak-banyaknya, artinya suci. Dan bermula kebiasaannya suci itu ketinggalan bulan sesudah kebiasaan haid. Meunyoe untuk batasan keudeh suci hana batasan. Kebiasaan jih meunyoe itong keu suci lheueh haid, suci lheueh haid, itulah yang tinggai dari buleuen sibuleuen tersebut. Meunyoe 7 uroe meuhé, berarti 23 suci. Maka seuleuleue suci hana batah, tergantung dumna jumlah geumeuhé. Maka yang tinggai dari sisa buleuen tersebut nyang keunyan masa suci. Hitungan dalam di buleuen nyan, meunyoe dua ke, dari haid dengan suci hana. Hana. Hana lot jih. Nyoe, 7 uroe geumeuhé. Berarti tetap wajib suci 23, karena lam sibuleuen sigoe hé sigoe suci. Hana lam sibuleuen Dua geuhi hana atra nyai jih. Rupanya geumeuhé 7 uroe, baru 15 uroe. Geumeusuci ka hé lom nyang ka kon. Nyang ka reuloh. Wa yuhramu bihi ay bil haidi ma haruma bil janabati minas salati wa ghairiha. Wa aburul masjidi in khafat talwithuhu. Bi mughalazati dami li ghalabatihi aw adami. Dan diharamkan dengannya, artinya dengan sebab haid, akan peue akan barang nyang haram ianya barang dengan sebab janabah. Pane teuma barang nyan daripada salat dan selainnya salat. Dan mengaburi lalu lalang. Melewati, melalui. Melewati masjid. Syarat baru hareuem jika khawatir mengerinya masjid. Dibacakan akannya talwithu dengan musallasah. Pangan mengotori dengan darah. Bukan karena menggalabahnya darah. Darah. Ataupun tiada hukumnya. Kan. Tiada menguatkannya perempuan akan ikatan. Adami ikami Ataupun tidak ada penguatnya perempuan akan ikatan. Hana pakai Softex nyoe bahasa jinoe. Jadi dia ke surah dia, dia sama dengan lewat mentang. Lewat nyoe bèk ya duek nyang keu nyan surah. Jinoe nyang reuloh, na surah jeuet piôh lam meuseujid, ureueng meuhé meunyoe teukeudi na geupakèk pampeuh hana khawatir kuto meuseujid ka reuloh. Padahai meunyoe lewat mantong hareuem huköm. Kecuali hana khawatir geukuto, lewat mantong hareuem huköm besar. Apalagi piôh, leubeh lom hareuem. Maka na surah jeuet lewat, lagèe surah ureueng meujunub. Lewat mantong, arti lewat tamong pintoe A, teubiet pintoe B, bèk tamong, bèk puta bak sot, nyan menetap. Amanat jaza lahal aburu kal janabi. Kal junub. Ya. Kada aman ianya perempuan haid, bisa boleh baginya si perempuan oleh melewati masjid seperti ngaji seperti ureueng. Ya tu. Kemudian nyang hareuem lom dengan sebab haid, wasaumu, akan puasa. Wa yajibu qada'uhu, dan wajiblah mengqadanya puasa, bi khilafi salati, dengan sebalik sembahyang. Maka fala yajibu qada'uha lil musyaqqati fihi bi kathratiha. Maka tidak wajiblah mengqadanya salat. Bahkan karena musyakkah padanya mengqada, bangon musyakkah dengan banyaknya salat. Dan hareuem lom, wa ma baina surratiha wa rukbatiha, ai mubasyaratihi bi wat'in au ghairihi. Dan akan ma yang ada ianya ma itu di antara pusatnya si perempuan dan lututnya si perempuan. Artinya, mubasyarahnya sidroe ureueng agam bi wat'in, dengan wata' ataupun selainnya wata'. Wa qila, dan dikatakan orang, la yahrumu ghairul wat'i, tidak haram ia selain wata'. Wakhtarahul musannifu fit tahqiqi wa ghairihi, dan memilih akannya pendapat oleh Teungku Musannif di dalam kitab tahqiq dan selainnya kitab tahqiq. Wa sayati fi kitabit talaqi hirmatuhu. Hirmatuhu fi haidin mamsusatin. Litadarruriha. Litadarruriha bitulil muddati. Dan selagi akan datang ianya pembahasan di dalam kitab talak. Oleh pu datang oleh haramnya. Talak. Oleh haramnya talak dalam masa haid. Mamsusatin. Yang perempuan yang sudah dijimak, makna mamsus. Pada haid perempuan yang sudah dijimak. Bahkan karena mudaratnya si perempuan yang ka dijimak. Dijimak dengan panjang waktu. Panjang masa iddah. Iddah. Fa inna zamanal haidhi. Fa inna zamanal haidhi la yuhsabu minal iddati. Maka bahwa sungguh masa haid itu tidak dihitung akannya masa haid daripada masa iddah. Ka jeuet nyan. Di dalam na bak tambih. Al-wat'u fil haidhi. Sudah putuh haid. Wata' di dalam masa haid itu dosa besar. Wa yakfuru mustahiluhu walau ba'da inqita'ihi illa fi zamani. Dan kufur orang yang menghalalkan. Dan kufurlah orang yang menghalalkannya wata' dalam masa haid. Dalam masa haid, dan sekalipun sesudah putusnya haid. Dan sekalipun sesudah putusnya haid. Kecuali pada zaman, pada satu masa. Pada satu masa. Yang berpendapat oleh Abu Hanifah. Oleh Abu Hanifah dengan bolehnya wata' di dalam masa haid. Biet cit meunan. Biet cit meunan, qala ba'duhum. Berpendapat oleh sebahagian mereka para ulama, bijawazihi, dengan harusnya wata'. Bagi siman. Inong nyang meuhaid bagi siman, khafal inatu faraji'uhu. Bagi siman yang khawatirlah terjadi inat, zina. Terjadi inat. Inat. Zina. Jadi zina. Maka bertaubat dia. Maka bertaubat. Dan disunatkan bagi siman yang meuwata' dalam padanya masa putôh haid, walau ada ianya dengan zina, akan bahwa bersedekah ia dengan 1 dinar. Atau ma yang menyamai ia akannya 1 dinar. Jika meuwata' ianya di dalam, pada iqbalihi, pada sebelumnya, pada sedikit sebelumnya. Kon belakang. Kon, kon. Dan dengan setengah dinar. Nyan. Oh, ka beutôi berarti. Ataupun ma, bak na dubur bang. Jika meuwata' dalam kubulnya dan dengan setengah dinar pada duburnya seperti demikian. Dan diulang-ulang sedekah dengan sebab ulang-ulang wata'. Dan bermula yang dimaksudkan bi adbar zaman, oh, kon. Ya, ni. Aku iqbal. Ya. Yang maksud dengan idbari zaman dha'fih ni, zaman yang lemahnya terjadi haid. Wa tanaqud kan? Dan terjadi pertentangan dan sesudahnya hingga kepada manau. Nyan makna idbar. Artinya, ka lheueh terjadi haid ka putôh, tapi gohlom manoe. Meunyoe iqbal berarti sigohlom terjadi haid. Padahai jih neuk meuhé. Sigohlom terjadi haid, ka iwata', berarti terjadi wata' lam haid, payah bayeue nyan. Payah boh, peue geukheun nyoe, payah meuseudeukah 1 dinar. Meunyoe iwata' berarti iwata' sigohlom, tapi watée ka teungoh wata' ka terjadi haid. Nyan payah jok berarti yang menyamai 1 dinar. Meunyoe idbar ka putôh, tapi gohlom manoe, payah jok berarti setengah dinar. Meunyoe bak masa putôh, padahai kon habéh haid putôh. Ya, padahai wal, nyan keuh nyan. Padahai wal muradu bi idbar bahkan peugah. Nyang peureulée peugah, meunyoe mantong lam haid payah wata' 1 dinar. Payah bi seudeukah 1 dinar keu ureuëng fakir. 1 dinar takira keudroe teuh jinoe ngon péng jinoe. Nyan meuh. Payah jok meuh. Meuh kadar 1 dinar. Kadar siteungoh manyam kadang. Leubeh kureueng. Walaupun ka putôh haid keudeh, ka putôh. Arti putôh gohlom suci. Gobnyan geuhé 15 uroe, bak masa putôh 3 uroe nyan, ci pareksa, hana bujak. Nyan ka seudinar. Meunyoe idbar siteungoh, ha? Meunyoe iqbal, ya musawi aju. Hana meucéh dinar. Jeuet breuh-breuh berarti. Berarti nyang peugah haleue watak lam masa hé nyang kafé. Pakon ka geubalek huköm. Oh, bak masa fatwa Abu Hanifah nyoe. Kan meunan? Kon. Yaqulu Abu Hanifah bijawazihi. Dikafirkan akan ureueng nyang peuhaleue, walaupun sesudah putuhnya hé. Kecuali. Walaupun sesudah, walau ka putôh hé keudeh. Ka putôh. Oh, tapi ipeuhaleue padahai dak ka putôh ka abéh hé gohlom haleue meunyoe gohlom imanoe. Ya, kecuali bak zaman nyang na geuberpendapat lé Abi Hanifah dengan boleh, nyang hinan ipeugah haleue. Jadi imumat ateueh pendapat Abu Hanifah bak zaman tertentu nyang geupeugah haleue di Abu Hanifah. Ha, nyan berarti hana kafé. Kon hinoe pat payah lom pendapat Abu Hanifah. Masalah jih. Ipeuhaleue jih pakon, karena imumat ateueh pendapat Abu Hanifah. Hana kafé. Nyoe kon ka putôh tapi gohlom manoe, nyan ka haleue ikot. Karena ka abéh hé. Ya, padahai gohlom haleue, nyan kafé. Peuhaleue ateueh hareuem. Ka bacut teuk. Fa in kanat hamilan, maka jika ada ianya si perempuan haid itu hamil, lam yahrum. Kon, pane na haid hamil. Jika ada ianya perempuan, nyan laén lom. Ianya si perempuan itu hamil, lam yuhram talaquha li anna iddatuha innama taqtadi bi wad'il hamli. Maka jika adalah ianya perempuan itu hamil, niscaya tidak diharamkan akan talaknya si perempuan hamil. Pakon? Karena bahwa sungguh iddahnya si perempuan hamil itu hanya saja tertunai ianya iddah dengan wada' hamil. Nyoe mantong meunyoe bak-bak phon mantong mangat ibarat. Oh, watèe ka keunong uraian minal tariqaini, wa fihi bahsun, ya. Nyan baru. Ka bacut teuk. Nyak abéh ju keudeh blah radeh tu. Fa idza inqata'a, maka apabila telah terputuslah air haidi, air haidu, artinya haid, lam yahilla qablal ghusli. Niscaya tidak halal ia sebelum mandi. Ya, ni. Ha, kan? Ha, maka di pahala ka murtad. Mimma haruma ghairu saumi wa talaqi. Daripada barang pane hana haleue. Pane hana haleue daripada barang yang harumlah selain daripada Kalau nyan, pane hana haleue daripada ma yang telah haram ianya ma. Oleh peue nyang haleue. Mimma haruma, daripada ma yang telah haram ia. Oleh peue hana hareuem, oleh selain puasa dan talak. Kan meunan. Bèk meunan. Oleh peue haleue kana ghairu kheun. Oleh peue haleue. Oleh selain puasa dan talak. Fayuhallani nu. Maka halal keduanya, puasa Maka dan dihalalkan meunyoe fayuhal. Fayuhallani, ya. Maka dihalalkan akan keduanya puasa dan talak, li intifai mani'il awali, karena ternafilah mani' yang pertama, peunegah yang pertama. Meunyoe ateueh surah ka putôh hé, teutap hana haleue, kecuali sebelum imanoe. Putra nyang hana haleue? Putra nyang hana haleue, perkara-perkara nyang geupeuhareuem kecuali puasa ngon taleuek. Jadi, meunyoe untuk jima, jima, nyan tamong lam meuseujid. Tamong lam meuseujid mantong hareuem. Mat Quran kan? Kecuali nyang hana lé hareuem, yaitu ka haleue selain puasa dan taleuek. Sah puasa. Sah puasa. Dan sah taleuek. Haleue taleuek. Pakon? Karena kata Nabi manek bunoe. Bak nyang Bak nyang pertama. Bak puasa. Pakon ka haleue puasa hana lé hareuem? Karena hana lé manek. Sabab manek puasa he, nyoe he hana lé, ka gadôh manek. Nah, maka ka haleue. Meunyoe seumayang, hanjeuet lom, pakon hanjeuet lom, mantong na manek. Mantong na manek, karena golom suci. Kalau mana? Alian wal makna allazi haruma lahu sani, dan karena ternafi makna, makna allazi yang haram baginya oleh yang kedua. Bak taleuek. Bak taleuek ka ternafi makna, ka ternafi ala, nyan makna alasan boh makna beh nempuh. Karena ka ternafi alasan nyang jeuet keu hareuem taleuek ka ternafi. Sabab meunoe han geubi taleuek lam masa he, karena hana geuhitong masa he nyan keu iddah. Jinoe he hana lé hareuem. Karena alasan keu jeuet hareuem ka gadôh. Nah, ilat keu penyebab hareuem ka gadôh. Maka hana lé hareuem. Ya, makna hareuem inoe buet hareuem kan? Ya. Hukum tadi tetap rhot. Rhot, nya tetap. Bentek ka geupeugah hana rhot taleuek. Karena item meusapat hareuem ngon sah. Nyang hai item meusapat hareuem ngon haleue, sah ngon bateue, hai item sawo dua. Bacut tu, nyak tok istihadah ju. Di ukeue. Wa lafzatut talaqi zadaha alal muharraki. Dan bermula Pane muharraki? Muharrari. Muharrari. Dan bermula lafaz talak itu melebihkan ianya Teungku akannya lafaz di ateueh muharrar. Wa qala innaha ziyadatun hasanatun. Dan berkata ianya Imam Nawawi bahwa sungguhnya lafaz taleuek itu tambahan yang baik. Ya. Maka fa'tamirhu. Jadi meunyoe bak muharrar hana. Hana lafaz, wa ghairu saumi wa talaqi. Hana. Ya na ghairu saumi sagai. Hana wa talaq. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sabab ukeue ka istihadah jih ka laén tu. Ini pembayang thai bagah tha malem tu. Oh, berarti na pasal lé empat, serta dua. Na pasal lé. Begitu he ya ka sikureueng-kureueng, maka sebanyak-banyak. Ada boh pasal? Kan dua boh. Yang Kitabus Shalah. Nyoe fardu kifayah, kon fardu ain. Karena he hana bak geutanyoe, ureueng inong tu jak beuet droe.